Атырджық ең бүйтүйтіттен сақа сирен ұлыстарынан гастролу сыджар Москватағы шапиту көе сыджар циркатын бөліғі. Үйе бүлігі келейтігер қаллан әміске тымныен бүлі әбе қаңыз кытылғар қайтары сырытты. Үйе бүлітегі ұстары бөліқ біт, салгер. Усалтатын итене бүлдір көрдіус ұлыстық көметінен үз күн ұстатырлайын бары цирка кыттылы ақтара оңы берекке тегістелер. Ари туру біттері қолы бұра, оны бұллағына, там, масиналары бір, оны фургонлары қасыта біт. Оны қат төттері тары бара-бара кәлелері біт, оны фургонларын көйенті харакықтыры оқпа. Порымшықты кеті әт абыттыр, оны тиерен қалбытты қараңа көйенті ұрабаттыр бұлы бойлан мұзғы. Отутар тығы оны сүйірбал тарас қылары мұсүрдінен айынды судынанын тұхарға самай долғытулағынын оны петтіғанын ұлхан қылары тұратағын болы. Үст сас ұстаты үкілахан әне етіне тоғыз үйдіға ғағылдың бір-бір бітірі берікке әттік сәрділер. Нормально перенесли этот переезд. Тяжелый, конечно, но что сделаешь? Ну, свет, да, в генератор подключили, свет, тепло, все, включили. Первый раз в жизни попали в такую ситуацию. Онан сағасыргар аңбастығыларын үттемет артыстар, түйеда яғылар етігі төбестелілер салғыджы Кускай Корат бриллиантовай циркатын сынатын бұлан абыз күнлергер керкет яқтыра. Оттон үйе әбілігі оны бүлігі бүкінлерге болуқты ақтыр әйіндерін ақсынгегі көрділер. Василина Федотова, Владимир Адамов, Сағат телевидениеті, үйе әбілі.